asu tini bolok kaisa balok sukai tini bolok khaimani ta bazar thai tongo tabo kaisa tongo parani nutun bazar thangai phaiyo tabo mani chalaina nai tongo tabo chansur bai bar moja chalai gana hinui kisa asongai mani nadi asuk wati phaikan ke lama hamyang mani sapung wati phaimani wati phaiyo tabo lama bo hamya nadi pura mai rok bal mane ongkha basuk se lama hamya asu lama hamya no tabo ma basonai nadi kakolok goi nadi bahai to khalama wati phaikan ke lama hamya mane basonai kostong asuk nadi barai oin to khane di lama nadi bahai po okay wang no kisa thebang komon chari tongmani thebang bukur mangha asuk ke hamja gobak asuk ke sago nadi gunaro pura paro gunaro asuk ke chari pe yabono asuk ke gunak thango ke thebang bukur mane nadi basuk se cha asuk ke thebang bukur hamja gobak thebang sago agro thepang bukon mana ni boro nadi asuk sago agro no adar chari pe ya boro no salai wang no bisi sago guna rok busuk pai chari pe nadi asuk okay mandura mundu gari songoni kisa video khaimani nai nadi sini parani mandiro ba kisa video khaimani nadi garing roko mathaya balok suka gaitini garing go thangoi mairok chana hine phaimani nadi garing busuk chenai thok toi tongkha garing roko mairok achaya balok suka hine mairok chana hine phaimani nadi garing busuk chenai thok garing roko mairok chahai busuk che thok nadi garing poriskar khai tongo tabo kai mai chai tongo garing go mai chai tongo mairok chaya balok suka hine garing roko mai chakai busuk che thok garing roko mairok chaya balok suka hine phaimani basuk che arama dangna garing ko